Halo, assalamualaikum teman-teman dari channel Kayuku. Baik, di depan Anda sudah ada produk Ryu, trimmer Ryu ya. Kemarin saya beli ini di Tokopedia, kalau nggak salah harganya sekitar 380.000. Belum termasuk ongkos kirim. Bagi yang belum tahu apa fungsi dari trimmer atau mesin profil ya, kita lebih kenal disebutnya mesin profil. Biasanya untuk bikin list meja seperti ini. Matanya banyak, jadi ada bermacam-macam kegunaannya. Langsung saja kita buka. Manual book, unitnya, mesin trimmer, dan profilnya Ryu. Kemudian ini penggaris untuk naik turunnya, mata, dan spare, kemudian kunci-kunci. Kenapa saya milih merek Ryu? Selain dari segi harganya yang cukup murah, Ryu ini kalau nggak salah produk Cina ya, tapi ada garansinya. Garansi 6 bulan untuk suku cadang, dan 6 bulan berikutnya untuk suku cadang diskon 40%. Service centernya cukup banyak. Pinggirkan dulu. Ini Ryu tipe RTR6 dengan gaya 440 watt dan kecepatan 30.000 rpm. Ukuran platnya maksimal per 4 inch ya, atau 6 mm. Ini yang cukup bagus. Bagian hitam sini karet, dan ini plastiknya juga lumayan bagus ya, meskipun susah. Nah, sebenarnya mesinnya mungkin segini aja, cuma karena ada banyak pushbacknya. Baik, ini untuk matanya, buka satu-satu aja dulu. Ini berfungsi di ini, untuk di sini bisa ini nanti agar lurus ya. Ini untuk mata bawahnya, tinggal di kunci saja pakai ini. Kalau masih bingung cara masang sesuatunya, nanti di buku manualnya ada. Ya, tombol start dan off nya kan di atas. Nah, ini untuk mengatur mata pisaunya nanti naik turunnya, dan di sini sudah ada bearingnya atau klakernya ini. Jadi kalau matanya nggak ada, di ujung mata profil nggak ada bearingnya, maka ini juga sudah bisa.
untuk matanya kebetulan saya belum beli kemarin, ini baru datang. Langsung kita coba saja. Getarannya stabil, nggak terlalu kenceng, suaranya juga nggak terlalu berisik. Tapi nggak tahu nanti kalau sudah buat profil kayu. Gelasnya dari mika yang cukup tebal. Kita lihat. Nah, setelah bukanya ini untuk pelet tambahannya. Nah, nanti mata profil masuk ke sini. Cukup bagus, harganya juga nggak terlalu mahal. Beratnya kira-kira ini sekitar 0,8 sampai 1 kilo ya, nggak terlalu berat. Ini sepertinya keluaran yang lama ya, primer model lama, karena masih ada gambar kudanya. Untuk Rio yang baru katanya itu nggak ada gambar kudanya ini. Cukup bagus, 380.000, 440 watt dan 30.000 rpm dengan polet 6 mili per 4 inch. Nanti mungkin akan saya coba untuk profil kalau matanya sudah datang. Ini matanya masih pesen, kemarin juga lupa beli ya. Segitu aja review mesin profil dari saya, mesin trimmer. Jangan lupa subscribe channel Kayuku untuk lihat perkakas yang lain dan project-project kayu yang lain nanti. Ya, sekian, terima kasih.